Алай вахтунда гьар са халкьди вичин тарих, культура цӀийи кьилелай аннамишзава, адетар арадал хкизва. Чи лезги халкьдихъни вичин тарих, ацукьун-къарагъун, къанажагъ ва бубайрилай амай хъсан адетар ава. Бубайрин мисалар гафарин къадакьар я, лугьуда халкьди. Бес адетар вучар я? Белки абур хизандин, кӀвалин къуллугъда акъвазнавай, асиррин арада аянавай къанунар ятӀа? Эхь, дугъриданни гьакӀ я. Адетар лап дегь заманайрилай инихъ арадал атанвай, гьеле кӀел-кхьин авачир девирра инсанрин арада авай алакъаяр веревирд ийизвай къанунар тир. Абурухъ еке тарихдин, милли культура хуьнин ва акьалтзавай несил дуьз тербияламишунин рекьяй еке метлеб авай. Чи халкьдин хъсан адетрин метлеб алай вахтундани лап чӀехиди я. Кьилди къачуртӀа, чи халкьдин адетрик хуьруьг фин, пӀинийрин, яран суварар кьиле тухун, мехъерриз ва адетриз талукьарнавай адетар ава. Агакьай гада мукьвал-мукьвал рушар булахдилай хквезвай рекьел экъечӀдай. Ада вичиз руш хкядай. Булах манида лугьузвайвал, дугъриданни дишегьлийрин ким тир. Анал дишегьлийри чпи чпиз хабарар гудай ва рикӀевай сир ахъайдай. Гила чна куь фикирдиз булахдал физвай рушарин дестедин кьуьл гъизва. Ша, рушар, чун булахдал фин, ана къайи ятар ава, чи рушариз гадайрилай уьтквем жедай къастар ава. Булахдаллай Алагуьзли ви гъилелай яд кӀан хьана. Вун арабир булахдал ша, булахдал ша ихтилатиз. Салам гана чи кӀвализ ша, зун тухудай меслят ийиз. Гада авай дидеди сифте руш авай кӀвал гъиликди ийидай. Ахпа мугьман хьиз сагьибийрин ниси фу туна, гьа кӀвализ фена хкунихъ гилигдай. Мад са пуд йикъалай гьа кӀвализ хкведай. Эгер гьебейра авай фу дегишарнаваз хьайитӀа, им кӀвалин иесийри чуьквахъ галаз къавумар жез рази я лагьай чӀал тир. Эгер дегишарнавачиз хьайитӀа, чун квехъ галаз рази туш лагьай чӀал тир. КӀвализ атай дишегьлиди жуваз килигай пине хъиядай чка жагъурда лагьана хъфидай. Гила чна куь фикирдиз мехъерин адет сегьнеламишна гъизва. Къумдин къавар, салам алейк, я къавумар. Къумдин къавар, къумдин къавар, салам алейк, я къавумар. Къавумарин къава гуьзгуь, це лагьай свас Алагуьзлу. Къавумарин къава гуьзгуь, це лагьай свас Алагуьзлу. Алагуьзлу майданда ава, пехил шалар гарданда ава. Алагуьзлу майданда ава, пехил шалар гарданда ава. Пуд булахдин яд рекье ава, чиди Наврузбег агъа я. Пуд булахдин яд рекье ава, чиди Наврузбег агъа я. Салам алейк, къавумар! Алейк салам, алейк салам. Квез хвашкалди, сафагалди. Куь атай рекье ризкьи, квез акъатай гьекье ризкьи. Ацукь, ацукь, чарухар, ацукь, ацукь. Ву, акъваз, акъваз, акъваз. Ечо вахар, квез зи рикӀикай хабар авач. Им са шад жедай кӀвалах я хьи, гададиз свас гъун. Я Аллагь, гьахьтин йикъар квез вирибуруз акурай. Амин, Аллагь, амин, Аллагь. Къала килиг, килиг за зи сусаз гьикьван иер шал къачунатӀа. Ечо свас, вун бахтлу хьуй, вакай вафалу свас хьурай. Я Аллагь, зи балаяр бахтлу хьуй. Амин, я Аллагь, амин. Ма зи, са зи патай са свас гимишдин олни гун. Къала чи лезги адетрал лацу суфра вегь. Я Аллагь, чи жегьилриз гьамиша лацувилер акурай. Ширинлухар, берекатар вегь. Къала зи рикӀ алай чӀехи кьилид иниз акван. Чан кьилид, и синида авай парталар акъуд зи суса. Бисмиллагь. Има чи сусаз къачунвай атлас сипулушка я, зи вахар, килиг. Ибур чи сусаз къачунвай шал я. Им чи залукьдай. Имани чи сусаз къачунвай демерик фидай лалукьдай буржика. Ибур чи сусаз къачунвай чивекар я. Ибур куь кӀвалин паяр я, зи вахар. Има за зи патай къачунвай чи сусарин, чи яр хкведайла, и патаз, и патаз яр лагьана атир я, атир. Ма чан свас, има зи патай. Чан къавум, и синид авай парталар за куь кӀвале авайбуруз гъанайди я, хизандиз. ТӀимил гзаф лугьумир. Абур дуьньядин чиркер я, чан вах, чиркер. Гьар инсанди вичин кӀвач-къул тирвал вегьеда, рази хьухь. Чун исятда къарагъна хъфида. Базардин югъ, мехъер, гьазурвал аку. Чи балаяр бахтлу хьуй. Мехъерин югъ алукьна. гуьгъуьниз яд ядай адет алай вахтундани давам жезва. ГьакӀни са кас яргъал рекьиз экъечӀдайла, гуьгъуьниз михьи яд гъиз чида, вуй ви кӀвалахар туькӀуьрай лагьана. Чан свас, вун бахтлу хьуй, вун чӀиж хьиз и кӀвалихъ хъувурай, ваз и кӀвал вирт хьиз ширин хьуй. Я Аллагь, зи балаяр бахтлу хьуй. Къала, къала, аял гьинал гугуза. Сахват хци рушни хьуй. Куь кьулухъ хьурай бахт, вилик. Я Аллагь, зи балаяр бахтлу хьуй. Им я галаз атанвай. Галаз атанвай. Я леле, я леле, ленгердавай як аку. Я леле, я леле, галаз атай вак аку. Са пуд йикъалай гъайи свас хуьруьн булахдал акъуддай. Свас булахдал акъудун адетдикай чаз мугьмандиз атанвай Шамсият халадивай жузаз кӀанзавай. Шамсият хала, куь девирда и кӀвалах гьикӀ кьиле фидай? Свас гъайила, пуд йикъалай, кьуд йикъалай хьуй, булахдал акъудзавай тир свас. ИкӀ гвай иситӀа, фу, кутуна са багъламадик. Ахпа гьанал квар ядна цӀурна, квар цяз ядни сусан кӀвачер куна ахъайзавай тир. Ахпа къахчуна кварни свасни паяр гьанрал алайбуруз пайна, свас гваз кӀвализ хъфидай тир. ГьакӀни чи халкьдин адетрик тӀебиатдихъ галаз алакъалу тир гуниярни пешепаяр акатзава. Кьурагь хьайила гадайри пешепай ийидай. Яргъалди марфар къваз ракъар авачирла гунияр ийидай. Гунияр рушари гьазурдай. Лугьун лазим я хьи, и кьве адетни чилер цунихъ галаз алакъалу тир. Сифтедай цӀайи никӀериз марфар кӀан жезвай, ахпани рагъ. Цанвай техил янавай векьер кӀватӀ хъийидайла, марфар къвадайла, тӀебиатдин шартӀарин вилик чеб зайиф тирла, инсанри гьар жуьредин ибадатар арадал гъиз хьана. Гунидиз лугьузвай гафарай чаз аквазвайвал, а гуни, гуни, гуьн, герек лугьудай гафунай, гуьни гафуни чаз техилар, цанвай никӀер къахчуна кӀанзавайди, анжах марфар аваз и кӀвалах кьиле тухуз тежезвайди къалурзава. Гьа икӀ тарихда пешепайни гунияр чимивилинни ракъинин ибадатар ва чӀимелвилин ибадатар хьана. Гунидиз рагъ гун герек, таба авай чӀулав пехъ, ракъини нурди гун герек. Чими ракъар низ кӀанда? Куьлер кьадай ракъариз. ЧӀимел йикъар низ кӀанда? ЦӀийи къарибдин салариз. Херде къуьлер низ кӀанда? ЦӀинин шараб никӀериз. Афни тӀашмиш низ кӀанда? Чи гунийрин сивериз. Йикъ марфадин, югъ ракъинин, рагъ цуькведин, чӀур кӀвекӀведин, кӀарас хтуй ири къуьл, никӀериз хьуй гуьлуь къуьл, емиш авай бахчайриз, куьмек кьван хьуй ачайриз, кӀвализ хьуй афнияр, ракъар кьван хьуй ханияр, цилер хьурай пехъериз, векьер хьурай калериз, гунидизни саламат, чка ая аманат. Ким хабаррин макан я лугьуда. Хуьруьн важиблу месэлаяр кимел гьалдай. Анал итимри гьарда вичихъ авай ва вичиз ван хьайи экуь цурдакай ихтилатар ийидай. Сада садаз меслятар гъидай. рехъ, хвал, мус ва гьихьтин такьатралди туькӀуьр хъийидатӀа лугьудай. ЧӀехиди атайла, жегьилар къарагдай, чка гудай. Яшлу итимри ихтилатар ийидайла, жегьилри яб гудай. Кимел адет тирвал, агъсакъалар пакамахъ ва нянихъ кӀватӀ жедай. Жувалай чӀехидаз далу гана ацукьдачир. ЧӀехидаз яб гун, са кар ийидайла адал алукьун адет тир. ЧӀехидал алукьун муькъвелай элячӀай мисал я лугьудай агъсакъалри. Сад гьа са хуьре масадан кӀвализ са ихтилат-суьгьбет ийиз фидайла, иллаки хъуьтӀуьн яргъи йифериз хуьруьк физва лугьудай. Хуьруьк фин чи хъсан адетралди, има хъсан адетрикай жезвай. Санал кӀватӀ хьайила, кьуьзуьбуру акьуллу ихтилатар ийидай ва камаллу насигьатар гудай. Рушар, гадаяр чеб чпихъ галаз таниш жедай ва абуру манияр лугьудай, шадвилер ийидай. Хуьруьк фин сегьне. Я Зелиха, салам алейкум, вале вани? Алейк салам, зи вахар, куьн атанани? Ацукь, ацукь, зи вахар, ацукь. Ацукь, зи вахар, гьикӀ ава куьн, вучзава? ГьикӀ кефияр лайих я? Я Зелиха, я Зелиха, куьн атана ша, эхь, зи вахар, эверна, ацукь, зи вахар. Уф, я Аллагь. Мачалах, ибур вачи патал гьанвай жедай, жедай. Чухсагъул, зи вахар, чухсагъул. Чухсагъул. Я Зелиха, чаз ванер атанвай, чан вах, булахдал фейила, ви руш ганва лугьуз. Ибур дуьз гафар яни? Эхь, зи вахар, гана за зи руш, вичиз фейи чкада бахтлу хьуй вичиз, куь балайризни, куь балайризни мехъерар, даргъар хьуй, куь балайрикай куь рикӀиз регьят хьуй. Амин, я Аллагь. На жигьизар гьазурнани ви руша? Ингье, чан вах, ацукьнавай, кьве-мес ийида лагьана, гена куьн атана хъсан хьана, куь куьмек жеда заз. Къачуна гьар са гъила ийида. Кьакьан синял пӀинидин тар гар галукьна юзадани, ахьтин гафар на заз лугьуз, зун пешерив къугъвазвани? Дарал алай лацу пӀини серин хилел яд жедани, са кьве мани лугьуз амаз, чи кьведан тир сад жедани? Зи гъиле авай лацу пӀини шекердилай ширин жени? Икьван зегьем ракъар аваз, и гуьзел югъ серин жени? Кьве гурмагъдай акъатай гум вич гьелерал фидач алда, ваз чара я, ашукь гада, дидеди ваз гудач алда. ПӀинид тарцяй ваз гуьзетди ви гъил кьуна кат жедани? Дидени буба терг авуна, и чилера гьат жедани? Гьа, ина, чан вах Зелиха, чна ви кардик куьтягьна, бахтлу хьурай вун, къарагъ, вахар, хъфидай вун. Акъваз, акъваз, вахар, за куьн кьурай, пӀинияр кьурай, я. Уф. Ма, зи вах, им ваз. Им ваз, зи вах. Им, зи вах, ваз. Чуся. Вуй, я чан вах Зелиха, вуна заз кьурай куь пӀинияр ганвани? Къведай киш я къу, чан вахар. Хуьруьк чи кӀвализ ша, за квез чуьк авуна гуда. Ша кван, чан, са манини ягъиз хъфидач вун. Саягъ синер авай яр, сиве гевгьер авай яр. Саягъ синер авай яр, сиве гевгьер авай яр. Келегъа гъиляй гъилиз, айвандин кьиляй кьилиз. Келегъа гъиляй гъилиз, айвандин кьиляй кьилиз. Келегъавай гъилиз кьий, зун зи ярдин рикӀиз кьий. Келегъавай гъилиз кьий, зун зи ярдин рикӀиз кьий. Чи къадим суварикай сад Яран сувар я. Яран суварин няниз аялар ва жегьилар хуьре къекъведай. Яран сувар мубаракдай. КӀвалин иесиди вичихъ авай кӀерец, шуьмягъ, кака чантадиз вегьедай. Рушари мукьва-кьилийриз, къуншийриз тӀуьнар тухудай. Йифиз къаварал, куьчейрал, гъенерал цӀаяр хъийидай ва цӀалай хкадардай. Квай азарар цӀу хкудда, гунагьар цӀу куда лугьудай. Яран юкъуз хуьре цӀегьер ийидай ва хуьре далдамар манияр ягъиз къекъведай. Жегьилри чпин гъилерихъ чӀулав такурай лагьана сун алкъаяр гилигдай. Яран сувар сегьне. рахаз кӀанзавай, куь аял вахтара Яран сувар гьикӀ кьиле фидай? Яран сувар чаз чира яр къведа лугьуз, цӀамар чна цӀагурар ийидай тир гьавайди, цӀамар кӀватӀдай тир ман. Ахпа чун фена кӀвалах авай тир чун. Чун чи кикӀидай чун гьабур патал цӀагурар, эцигур, эцигур лугьуз гъана кӀватӀдай, яр къведалди кӀунтӀар гъана, чна яр хьайи янихъди гьабуруз ядай цӀай. Ахпа къаварал акьахдай шар, пепе гьуьлелди, гьуьлевай мал гуьмичи кӀвалелди лугьуз кул элкъуьрна хтана. Ахпа чи дед рагьметдиз вири аялар ацукьдай тир икӀа. Гьа, гьада вичи хуругандик гъана кӀерецар, гьар аялдиз ирид-ирид кӀерец гудай. ИкӀа пайдай. Ахпа гьабур гахчуна чна, чи абур тӀуьнар чаз гьахьтин ашар, тӀар гьахьтинбур авуна тӀуьна хъвана. Ахпа яр цӀаярни куьтягьна, чаз кусудай тир ахпа. Гьар са халкьдихъ вичин руьгьдин, абурлувилинни такабурлувилин, акьалтӀай женгчивилин, женгинин майданда рекьиз хьайитӀани, вич акуна мад къуватдиз хкидай лишанар ава. Лезги халкьдин ихьтин лишан чи фикирдалди Шарвили я. Гьар йисуз халкьдин адетар рикӀел хкун патал, лезги хуьрер, районар сад хьун патал Ахцегьа Шарвили сувар кьиле тухузва. Шарвилиди ихьтин веси авунай: Зи чил, зи халкь, са чӀавузни пайи-паяр жемир куьн, я йифизни, я юкъузни чара хьунал къвемир куьн. Куьре, Къуба, Ахцегь, Рутул, ЦӀахур, Агъул, Хиналугъ, Табасаран, Уден, Сакъул, са суфра я гьа са муг. Куьн лекьер я, са муг чӀехи ийизвай кьван. Эгер куьн тахьайтӀа са рекье вири, жеда жуз, нуькӀвер хьиз. КӀур гуда квез, гатада куьн, ийир-тийир квахьда куьн, акӀида пис кьарара куьн, рикӀера кичӀ гьатда куьн. Куьн санал хьухь, сада-садаз гьуьрмет ая, хатур хуьх. Хийир-шийир арада аваз, лезги чилин абур хуьх. Къе чи мярекатдиз мугьман яз Саидгьасанов Сажидин муаллим атанва. Заз куьне, Сажидин муаллим, куь фикир, и сувар кьиле тухуникай куь къимет гьихьтинди ятӀа гана кӀанзавай. Гьуьрметлу муаллимар, гьуьрметлу аялар, гзаф хъсан мярекат хьана. Вири адетрикай рахана, ну, гъвечӀи-гъвечӀи кӀусар ятӀани, куьне еке зегьмет чӀугунва, зун гзаф шад я и кӀвалах куьне авуна. Гьа са вахтунда къенлай кьулухъ ийидайла, за квез къалурзавай меслят я, кьилди са адет къачу. Гьа адет кьилелай эхирдал це регьят я. ТахьайтӀа вири какадарна инал, хъсан эффект гузвач. ГьакӀ хьайила заз кӀанзава хьи, квехъ мадни агалкьунар хьана, гьа ихьтин мярекатра мадни гзаф хьун. Чан сагъ. Заманаяр къвез-физва, инсанар дегиш жезва, акваз-такваз вахтуни, гьайиф хьи, кьуьзуь инсанрихъ галаз чи адетарни къакъудзава. Эвелни-эвел и кардиз девирдин дегишвилери таъсирзава. Дуланажагъдин шартӀар асант хьуни, шегьердихъ ялуни, жегьиларни кьуьзуьбур гьич садрани тахьай хьтин тегьерда чеб чпивай къакъудзава. И чаравални, гьайиф хьи, югъ-къандавай артух ва дерин жезва. Диде тийижирдаз ватан, чӀал тийижирдаз миллетни чир жедач, лугьузва халкьдин мисалда. Гьавиляй хайи чӀал чирун, фасагьатдаказ рахаз хьун, чӀалаз гьуьрмет авун, чӀалал дамах авун ва бубайрилай амай хъсан адетар къанунар хьиз хуьн чи гьар садан буржи я. Заз къенин чи мярекат шиирдин цӀараралди акьалтӀариз кӀанзава. КӀелин жуван хайи чӀалал ктаб, журнал, газетар, лезгинкадал ийин кьуьлер, вине кьан пак адетар.